velkomin til okkar hérna frá kristilegu skólasamtökunum KSS. Sveinn, Benni og Ása. Geturðu sagt okkur eða mér aðeins frá okkur? Já, bara við erum félag, við hittum alltaf á laugardagskvöldum á Holtavegi 28. Já. Sem höfuðstöðar KFMK á Íslandi. Og þetta svo kallaðir fundir, við erum með lofgjörð, orð og bæn og ræðu alltaf á hverjum fundi. Og síðan alltaf gert eitthvað svona skemmtilegt eftir fundina. Stundum við á Holtaveginum að spila eða eitthvað þannig. Stundum förum við á skauta eða leiðum fimmleikasali eða eitthvað þannig. Frábært. Og eru margir sem eru í þessum samtökum eða þessum hópi? Já. Það alltaf svona mismunandi, það hækkar og lækkar talan og hún var í lægð fyrir svona ári en það björt framtíð fyrir félaginu núna. Það alltaf að vaxa, það svona 40 mæta á fund nýlega. Það minnst þannig bara mjög stóðhópur. Það að vaxa og sem frábært. Og hvaða aldur þetta sem að mæta þarna? Það 15 til 20 ára, en við erum ekki alveg ströng á því. Það sumir aðeins yngri og sumir aðeins eldri sem að hafa mætt og mæta. Eru þið öll í stjórninni? Já. Hvað felst í því að vera í stjórn? Hvað eru þið? Eru þið að skipuleggja hvort þið bara, hvaða viðburður næstur eða? Já. Já, sem sagt, við skiptum svona eiginlega um milli okkar funda. Þannig að ég að stjórna, það fimm í stjórn, ég að stjórna 15 hverjum fundi. Þá ég að hringja í ræðumann fyrir hvern fund og það alltaf einhver ræðumaður með hugleiðingu hverjum fundi og síðan orð og bæn og svona ýmsir fastir liðir. Og síðan alltaf, eins og ég segi eitthvað, eftir hvern fund sem að við í stjórnum við þurfum þá að kannski panta einhvern sal eða taka spil með eða eitthvað. Skipulíki. Fullt að vinna í kringum þetta. Og hvernig lítur þá næsta ár út hjá okkur? Hvaða svona viðburðir eru framundan? Við erum ekki alveg búin að plana eftir jól, en við erum með eitthvað að við erum að vonast til að hafa strákafund og stelpufund. Já. Þetta ekki þannig að bara annað kynir mig í mæta, heldur þetta að strákarnir sjáum fundin og allt í kringum hann, hljómsveit, hvað er að gera eftir á orðu bæn og ræðu eitthvað þannig. Og sína á næsta fundi eru stelpurnar að stjórna. Ég skil. Það eru skemmtilegt. Það er svona lúmsk óhefðbundin keppni á milli kynjanna sko. Ég veit það líka bara ef maður sjálfur er skipuleggja eitthvað svona, það oft gott að fá hugmyndir í af þeim sem mæta. Er það ekki þannig sem þetta þróast líka svo bara áfram, hvað gerist næst? Og þannig að það svona svolítið opið starfið fyrir því að fá hugmyndir frá þeim sem eru þarna. Já. En tónlistastarfi, þú töluðum það. Mikið tónlistastarf hjá ykkur? Já. Það svona kannski líkillinn í öllu, eða þú veist, það svona stærsti aukahlutun í félaginu. Ég tónlistastjóri í félaginu. Já. Og þá skipuleg ég, þá bara svona einhver, þau sem að kunna hljóðfæri í félaginu, ég spil, við erum með Facebook-hóp og ég sendi bara á því hverju ég vilja spila og síðan æfum við fyrir hvern fund. Og ég var einmitt að redda æfingum hérna vikulega á næsta ári, þannig að það mun bara tónlistarlífið mun verða ennþá betra á næsta ári vonandi. Já, frábært. Og ég teknifulltrúi, þannig að ég sé að það heyrist eitthvað í því. Já, það mjög mikilvægt. Já, og við erum þá líka með sérhóp þar sem eru þá bara þeir sem að kunna á teknumálinn og erum alltaf velkom alltaf nýtt fólk til þess að Takk að þátt. Og eru vikulegar æfingar en eru þau svo stundum með tónleika eða hvernig? Það hafa verið jólatónleika stundum en við plönuðum það ekki nógu snemma núna í ár þannig að þetta snýst bara meira um það að koma saman og spila saman og búa til tónlist. Ég er gott dæmi hvað félagið að þróast mikið núna að stækka þegar ég tók við tónlistarstjórn þá var oft hérna þrír í hljómsveit, ég á píanó og gítar og einn söngvari og síðan hafa bara bæst við fullt og fullt og við erum komin með trommur og nokkra söngvara og gítarleikara
Mm-hmm. Og það er alltaf að velja núna, núna er úrval, núna er ekki alltaf sem að spila. Nei, frábært. Og verða til lög upp úr þessu, er það semja saman eða hvernig? Komið hugmyndir. En... Já. Það hefur verið lítið það, en það er samt, við erum með mörg lög, við erum með mörg lög að velja úr. Og við erum með skávarpa, þar sem að, þá er textanvarpa þangað upp já, fyrir hina til að syngja. Syngja með, já. Og það er yfirleitt bara vel þekkt kristileg lög bæði úr kirkjunni úr sumarbúðunum og síðan bara úr eins og Hilsson kirkjunni og... Já. Bara íslensku og ensku og... Já, já þannig að fyllt að tónlist þar sem að það er stóri tónlistaviðburðir. Þannig að þetta, já. Ég skil. Er þetta... Reynum að halda fjölbreytt tónlist. Margir sem að eru þarna, er þetta þá einhverjir sem hafa verið, ekki hafi kynst í sumarbúðunum, í vindarslíð og vatnaskói, eða er þetta bara svona hérna og þaðan? Margir frétta þessu gegnum það, eða foreldrar sínum. Einmitt, já. Flestir hafa eiga foreldrar sem að voru í félaginu og þekkja það þannig. Mm-hmm. En þú talar að þú ert á leiklistabraut. Já. Í FG, hafði eitthvað hugsað það að setja eitthvað svona leiklistatengt inn í þetta leika? Það var leikfélag í KSS já. Og... Það er mörgur síðan. Það er ekki svo ég mun eftir en það var allana og já. Skólapresturinn okkar þegar hann var í KSS sjálfur þá man hann eftir að það voru leikrit á hverjum fundi. Mm-hmm. Og já, það er eitthvað svona... hugsanlega er ég að fara að stjórna einhverjum spuna eða eitthvað þannig. Já, það er sniðut. Sniðut að gera það og kannski fá einhverjum svona einn til að leika sig með ykkur. Mm-hmm. Prófa sig áfram með það, hvar áhuga sviði liggur hjá þeir sem eru. Já. En jólin, hvernig eru þau hjá ykkur? Já, það er... Þorlásmessustundin sem er... Já, eru þau með svoleiðis? Já. Við erum með Þorlásmessustund sem er þá náttúrulega bara hún er opin fyrir allan aldur, þannig að bara taka fórhundar sína og það er búin að skapast först hefð hjá bara mörgum að mælta þetta er 11:30 á Þorlásmessu, árlega. Mm-hmm. Og þarna, niður á Holtavegi, er það ekki nei? Nei, þetta er í Friðrikskapellu við Valsheimili. Já. Og svolítið svona hefur oft verið svona að þetta er um kvöldið, þannig að þetta er svona svolítið byrjunin á jóla á tíðinni. Þetta er svona jólalög og jólastemming, það er oft piparkökur eða eitthvað þannig eftir á. Og er þetta nálgast þessu upplýsingar á Facebookinu, segirðu? Já. Ef að fólk manna þetta ekki eftir að búið að heyra þetta og vill muna hver það getur leitað þetta uppi. Og síðan erum við líka með heimasíðu sem er bara kss.is. Kss.is, heyrðu frábært, það er ótrúlega gaman að fá okkur til okkar og heyra með þetta starf sem þau eru að vinna og gangi ykkur bara vel og gleðileg jól. Sveinn, Benni og Ása, takk fyrir, við ætlum að fá næst tónlistaratriði. Já, takk fyrir.